Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Lindon, nga iti agdama kat adda ijay Cebu. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Lindon ko man ti iyawag mo kanyak. Kastamin ti awag kanyak dagiti gagayem ko, malaksid laang iti pamilyak, nang runa datatang ket nanang ko. May saak atomboy manang, ket dayta ti pagrikusan ti kayat ko nga isalaysay apakasaritaak. Sipud elementaryaak, kastuyan ti katataok. Naaklon mat dagiti naganak ko dayta, ngem Lydia latta ti awag da kanyak, nga uray ada sa bali a tao a nakasango. Banag apakasurunak no dadduma. Nagasatak a naadaan iti nasisingpet a naganak. Ngem no apay a nagtalinaed a subegak agingga a dimmakelak. Naasidegak kadagiti babae manang. Ket addan sumagmamano nga inyawid ken naka-live-in ko iti balay mi. Kanayon abagbagaan dagiti dadakkel ko, ngam saan ko ida nga ipangpangag. Aging gaadimtang tipadas ko, asaan kunton amalipatan iti kaanuman. Nanang, tatang, ni Jane, kayan ayat ko. Naimbaga rabi iyo? Kastabot kan ka, balasang ko. Ay, Oh, tatang, apayasan na ay lang tinsong batyungay. Naimbaga rabi iyo ko na ni Jane. ay. Naimbag arabi imay. Lindon, nabanog akon. Mabanin ka din ti aginana? Nang rabi kayo ka din. Nalpaasan nanang, agina na kamin. Ala, umaykan, mapantan iti silid ko. Sa bali man nanda dya babae nga inyawid ni Lydia. Lakay, amom lang arud, no anya ti kababalin na. Ino dya kalapang panunutan ang masair terik na na. Amangan daw. Ay, Ala, husto day tan amado. Tinasayaat, agina natamatan tan ay, rabiin, umaykahan. Nasingpot ni Jane, tatang. anyaan na singpad. Kat no awan pa'y kaasin-asin na mo't ang makisarsarita. Tatang, Saan kami nagkurang iti pamagbagakon ka, Lydia? ni tatang mo. Sang kay baga kalindon tiyawag mo kanyak. Sana Lydia. Apay ayang nga isoronak. Kat Lydia mo't atalaga tinagan mo. Wun, amok na ita tatang. Ngamnagan nga ron ti babae na ita. Handa, Di mat naaklon nyo mo't nakastuyak. Lalaki ti panagriknak tatang. Sana babae. ay basta. Di isoro no anya ti kayat kung ayawag kan ka. Lydia ti impanagan mi kan ka idinaipas ngay ka. Iso a Lydia nga raw ti iyawag mi kan ka. Tatang, Saan na mabaliwan day tang awag mi kan ka. Ta iso tinagan mo kunak manen. Tandaan nam day ta, Lydia. Madamag ko man laeng. Manutawon man. 19. Ay una yan. Teenager ka pa'y lagayam. Apa simurot kan ni Lydia dito'y balay. Apay nga minaya. Agayan ayat kami mat. Adaak ditan. Ngam amo ka di dagiti dadakkel mo ti inaramid mo.
Awan ti bibiyang da kanyak. Ha? Aramidak na nyaman ti kayat ko. Katawan ti asino man ang makibiyang kanyak. Ngamin, siyak ti agdesisyon para iti bagik. Ah. Saan kat asa bali a tao? Nga oray pa'y dadakkel ko ida. Ay, una yun ti kasta, Jarmo. No, agsasao ka. Madlaw nga awan apulos respetum kadagiti naganakken ka. Makapaladingit ti kasta agalad ti agtutubaw. Madlawasan da ka kayat nagiti dadakkel mo, Lindon. Nangruna ti amam. Ha? Agasam, tanaalas ka no ti ugali nga agtutubo. Ha? Imbaga ni tatang ti kasta? Katuan mat. Apay, di ka mamati kanyak, Lindon? Saan mat nga iti kasta? Ngam amamog di tatang. Uray pa ino makapungtot da jay. Sana basta agsao iti makapasayar iti rikna. No kastamat laang amas patpat siyam gayam idangam siyak. Apay pa'y lang arod nga inawis tak nag-live-in ta. Ha? Di naksamot kami na ayatan, Lindon. Ne, anya ko to saanan. Sikat ikapatgan kanyak, Jane. Tandaanam day ta. Kas na kunakon manang Emmy, adun tinagbalin a ka-live-in ko iji balay mi. Ngam nila ang Jane ti saan a makabaddungalan dagiti dadakkel ko nang runa ti amak. Idi pa'y ladamo, kayaton ni Jane asumi na kami iti pagnaedan. Ngam amok amarigatanak nga agabang iti kabukbukudan mi. Iso a kanayon nga ay aywak ni Jane a ka-live-in ko. Kinasaritak met dagiti dadakkel ko asaan da ko maapakitaan iti madi ni Jane tadyak kayat amapukaw kanyak. Banag nga inanugutan damet. Iti panaglabas ti aldaw. Lindon, ag-shopping taman mat. Dinak mo to ni paspasyar. Kanayon naklatan nga da dito'y balay. Katwan day talagayam. Awan mo trabahom ita. Mabalin ka din nga agpasyar ka nag-shopping ta? Wala, day talagayam. Nala, agpulis ka nga rodon. Okay, agyaman na ka. Masapol nga ipaay ko ti amin na kayat ni Jane. Tapno di nakpanawan. Ang mga nukula at ngagbaliw ti panunot na. Kat agsubli iji lugar da. Diyak lakit di kabaulan numapukaw ko ni Jane. Saan apulos? Rabiin, ngam awan pa lang dalidya kandeja a Jane. Sigurado naliwliwada ang nagpasyar. Iso nga aging gaita, awan da pa'y lang. Ay, Amado, damagak man ken ka. Di mo pa'y laka din naawat ti katatao ti anak ta. nabayagan ang naawat ko, Dolores. Amom da ita. Iso na lang tatidyak maawat ita ketika dendenada. Ha? Madanaga nak para ita anak ta, Dolores. Agtutubo di ka dendenada.
19 taon na. Mabalinmat ka ta maidarom ti anak taga po iti dayta. Amado, Iso ana palalo ti panagtep-tepel kaw no daytay adadyak magustuhan at tigtignay na. Taamangan noon niya ti mapasamak. nadlaw kumuti sa bali nga ugali ni Jane. Awan man lat panagraem na kadata. Dolores, May ipagpagaputa ta ko man iti anak ta. Kakaisuna nga anak ta ni Lydia, Amado. iso nga road akanayonak nga agtep-tepel Dolores. Hangam jak amaw no aging kat kaano ang makapagtepelak. Jak amaw asaway. Lindon, rumuarak ha? Sa dino ti papanam. Agsasarak kami kadagiti gagayam ko. Nag-text namin ni Margie, kaya't na nga agmit kami. Jane, Amo mo ta nabayagan ajak nakitkita day di agayam ko. Iso ti kanayon ko nga istoryaan kan ka, best friend ko. Amang ano maladawak to nga gawid ha? Di mo namnamaan ang makapaglanglang tamangan ninton malam. anya, agmalmalam kayo lang arudan ng agkuyog no bilang. Dumanon kayo pa'y aging katrabi eh. Si Kamot, imbagak mo dun. Nabayagan adi kam nagkita. Itaman laangan ngagkita kami. Isuasulitan mi mo't ati pa nagkuyog mi adwa. Sige nga ro, Jane. Aganad kay ti sa dino man napapanan nyo. Kumusta di anak mo? Nagngato ti gurigor na. Ay una yan. Masakit ni Lydia ngam awan dito dahil Jane ang mga sikaso kumakinkwana. Amado, Itay pa'y bigat arimwara. Aging kaita, awan pa'y laan. Napnapanan ngay. lakay, anya ka kaday. Nagpakadamot ka ni Lydia nga anak ta. Wan ang amrumbang kumaan nagsubli adagaws. Imposible adi na amuti kasasaad ni Lydia sa kabayapin manaw. Day. Ti anak mo day jay. Nay, mabit lang ang lakay. Inakitaan ni Lydia nga anak ta. Day. Anak, apay nga aguyok kamot tangay. Diyak mo't amo na nang... Mabit lang tapag tumaron kay ti agas mo. Narigat no kumaro ti uyak mo. Mabit lang anak Day. Adansan ni Jane. Ha? Day. Lalaki mo't adi ko chiti nang itulod kan ko na. Anya? Na, ay, wungag paiso. Sino nga'y day ta lalaki anang itulod ka ni Jane? Mismo adagiti dadakkel ko tinakaimatang, iti panangitulod ti may sa alalaki ken ni Jane aka live-in ko manang Emmy. Iti pay mismo gundaway nga adda sa gubanit ko. Kinasarita dagiti dadakkel ko maipapan iti dayta abanag ngamjak ida pinati. Mariknak ngamin kadagidi aka nito
Anabara ti panagayat kanyak ni Jane. Ganawan ti amok apam kwatan na amang lipot kanyak. Taamin akayat na kat magunod na. Apaman anaamuan ni Jane nga imbaga kanyak dagiti dadakkel ko ti maipapan iti nakita da. Ad-addan nga imalas ti pannakilangan na kadakwada. Nay, Jane, apay ngay at hilaang nanganam ti inawam. Alangan mo't nginawak pati nanganan nyo. Ha? Nagswerte kayo mo't no aramidan dakit din at agabo dito balay? Nay, saan da kamot atag tagabuan dito'y balasang ko? Nga manumot laangan ngay tinanganan mi kan ni tatang mo. Nga inraman mo ko mga ininawan. Di mo ka dinawatan timbagak? Sa anak at agabo dito, tapno syakit din ti manginaw, itinanganan nyo, iti asawam. Ha? Ay, una yun ti kasta pa nagsasaom iti asawak, Jane. Ha? May saka pa'y alakay. Makapabwisit kayo. Anya ti kunam. Umay ka. Amado. Saan mo nasurutan? Tamangan no nakarkaro pa iti mapasamak. Ng basbastusin na tanday di babae. Di na taman lang mo aramain. Basbastusin na tandito'y mismo apagtaingan ta. Imposible nga ramidan ni Jane day tatang. Kayat mo asawan? Di mo pa ti ibagbagakan ka ita. Tatang. Ama anak Lydia. Lindon, tatang. Ha? Lindon ti iyawag yu kanyak. Lydia kayo la Lydia. Makapauma. Anya? Pudno sana nasaya at ilinangan yu ka ni Jane. Ngam imposible mo ta pagsawan na kayo iti buwisit. Ngam tapnawan mo ti may bagbagayo. Kasaritak ni Jane may papaniti day tabanag. Basta pang ngaasiyo kuma, tadiyo pagparangan at dakas sa tao ni Jane. Pang ngaasiyo kuma. Ulbod ni tatang mo. Jane. Amom Lindon, nabayag naminan nga ipagbagakkan ka asaminatan iti pagnaudan. Lumasintan ka dagiti dadakkel mo. Di mo mat ngamin kayat. Saan tapay ngamin nakabaulan ita? Kat, kaano nga rod lumasinta? Di kagdanag. Ikagumaak ti agdobli kayod tapno mabaalantan. Imbagam day ta tong palam day ta. Jane. No di mo tong palan day ta nga imbagam, makaammo ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Jane? Basta, makaammo ka no kunak, makaammo ka. Iso akasaya atan no tong palam day ta nga imbagam kanyak. Nasipnutan ako na naghawid. Kasanumot ngamin. Nagatidog ti pila iti paradaan. Sakot, saan pa'y adimanon iti mismo a lugar mi tinagluganak. Iso kapilitan na nagnagna akon. Sana balit. Nay, iti mo't batog ti balay mi tinaggapan da kotse. Pasino nga ta day jay? Ay, darasot ti magna, tapno makadanon ako na. Kalaat mo tan nagtibayo ak. Malagip ko tinaibaga kanyak daw. Wisit kayo kiti nga gasawa. Biyak kayo unay.
Apay nga Ni Jane pagsasawan tagungot. na kabimot tayo. Umasidagak ni Taridan. Kailangan no apay nga intulod na kaman ng dadya lalakay. Saan da ka pakibyangan? Katak numaknag kayon. Ibaga kong tiyagpaiso. Kaayan ayat ko ni Roger. Unay kan. Diyos ko. Kumlagayam ti anak me. Taanyat pa nagkunayo. Ha? Seryoso ak ka ni Lindon? Anya kumanga iti magimulak kan kuana? Ti ayup ka, Jane. Ayup ka, Jane. Ha? Lindon? Anak, Lydia, anak, napanuknukak itan ti amin. Pudnog kayam amin ngayon baga kanyak dagiti dadakkel ko. Kat napanuknukak pa yun tinaalas at tratong kadakwada. Lindon? Pumanaw kan, Jane. Sakbay nga dadak sa maramid ko. Pumanaw kan. Kat di ka nagpakpakita kanyak. Pumanaw kan! Jakon nagpanunot iti daydi akanito manang Emmy. Jakon ingkan kano nga uray pay napatagunay kanyak ni Jane. Gaputa nalaos ti pan nakapasakit ko iti naduktalak. Nang runa pay iti napanagnakak adakes at trato na kadagiti naganak ko. Nagpakaasi ni Jane ngamjak impangag apulos. Tauray pay sukirak ama ko na. Saan ko nga itulok ang mabastos dagiti naganak ko? Nang runa pay no ti tao amang bastos kadakwada, kat isumot la ti makagapo iti nalaos apan nakapasakit ko. Sipod mo't idin, inidyakon ti nakirelasyon pay, kat nagfokusak iti trabaho. Isumutan daydi ti panangrugi ti isasangbay dagiti napintas nga oportunidad iti biag ko, nga iso ti makagapo, no apay nga addaak ita dito'y Cebu amang mangged. Kat si papanakelak amang ibaga, nga amin amat-mat gadag ita, kat para kadagiti dadakkel ko. Tano awanda, awanak kumamet. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Lindon. Pagayam a Lindon, husto ti kunam. Rumbang la kabayatan nga awan ti bukod tayo a pamilya, ipaay tayo kadagiti dadakkel tayo ti amin abanag, amabalin tayo a maipaay. Tano labsen ti agsarita, agkurang pay dagiti maararamidan tayo a pagsubad tayo kadakwada, iti panangipaay da kada tayo iti biag, ken amin nga adda kada tayo. Itultuloy mo nga rod day taagalad mo, ket no ti may papan ka ni ayat, di ka agdanag, tadumteng tulat tati paraken ka, iti laksid ti kinataom. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Di pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam ang nagpailingad iti nagan a Soraya nga iti agdama kat adda iti Singapore. Kastoy man ti kunana.
Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan a Soraya, may saak a domestic helper dito'y Singapore. Idadak pa'y dita Pilipinas manang, may sa daytoy a drama kadagiti kadenggak, nang runa no daytay yep-yepenak kalpasan ti pangal daw. Aklo na kamay saak kadagiti nakaro a nagladingit, idi saanen amang ngaganda ito iti radyo. Gaputa kayarigan na anapukawan kami iti pagliwliwaan, apakapidutan pa iti adal. Iso nalaus ti ragsak kumanang, idi nakitak daytoy YouTube channel yo, apakangagan manen iti daytoy a drama. May sa ti lugar mi dita Pilipinas kadagiti kakurapayan manang, kat panagtalon ti kang runaan a pagbiagan mi. Dagiti lalaki a kalugaran mi, numalpasdan iti trabaho da iti talon, pasaray agdudupong dang aginom iti lambanog, kat baliktad ton ti lubong da no agsisina da. Daksang gasat, amay saak kadagiti nakiasawa iti nga iso ti kang runaan a nagbalin a parikot, ken pagtayekan ti pakasaritaak, Manang Emmy. Kasayaatan no Demon Orion di asawa am Soraya. Rabi, una yan. Ingkagat maturugan tapno makainanaka, takunamot amapan kamanan makilabada inton bigat. Tatang, Di ka kalipay lang na erwam iti aramid di asawam. Basta nakasango ng dagitipada na nga ay na, kunamlan saan dantong nga agkikita pa, taipapas dati agbarta. no apay namin nga isupay lati naklon ko idi tatang. Idinto ta nagaduda mo't anagarom kanya. Soraya, anak ko, saan na may subli pa'y tinapalabas? Nga uray ka sanaw ti pa nagbabaway. Kung may sa, di na mo ipakpakita, di ti kina-na. Day tangarod kat tatang. Uray idi damo atawan a nagasawa kami. Iso nga impagarup ko no na iduman ni Dado. Saan mo't gayam? Itangad anak mi. Nagkarumutan. Ay, anya nga rod nga'y anak. Talaga akas taa. Malaki dahin. Mapankan aginan na tarabiain. Habang dumalukag di anak mo kat sa pulan na ka. Maturog kan, Soraya. Nasakit yung ulok, Soraya. Masaduta ka mapanid si talon. Anya, kasano nga rudan ngay dagiti mulam ijay? Amang ano anyan tumanan ti mapasamak no di mo mapansuknalan. Mapanmat ni tatang, saan ka di? Ha? Pakibagaman gid dita, pakikita nanton. Tamapan mo't lang di bangkag. Agaway mo't lang ti bangkag mi. Anya ka mo't tandado. Apay nga ipatudon mo ni tatang ti panangasikaso na kadagiti mulam. Kat mulam mo't dagijay. Masaduta nga rod, Soraya. Kung nasakit ti ulok. Isosikan di mangibaga ni tatang. Ta pakikita na lang ang dagiti mulak. Isuntumod lang ay so amapan ni bangkag. Nanang, pabisina kon. Ay, kasta ay anak. Mabit laang tairing Pasko laang daytor aramidak. Mabit laang anak ko. Wan nanang, Ni tatang mo, anyat aramidan na. awan mo't ni tatang. Ha? Anya nga awan? Kat nadalaang mat itay, saan aya? Awan nanang. Ay, napananmanan ngay ni tatang mo. Kuna na saan ang makapan iji bangkag, tanasakit ti ulo na, kan aglaladot. Ngam ita, awan manan dito'y balay. Nanang, Ala, umay ka nga ro dun anak ko, tagi dasara kon.
Mangal daw tangaro din. Tapno di mo ko tip-tip din tibisin mo. Masurunak nga raw, itay nalabsak ni Dado nga dadya paraangan dadista. Anya tararamitin na ijay tatang. Ayan niya kumapay nga eh. Awan mo ti sabali nga aramidin da nukas di nga agdudupong da. Agisuksok bunda manin iti lambanaw. Anya? Talaga no nagdudupong da, awanan ti sabali nga aramidin da no saan nga ginom. Agpabada da. Ni Distaw, ni Erning nga asawa ni si Payne, ni Dado nga asawa kung dagiti agkabsat nga anak ni kabsat punyaw. Dagijay ti kanayon nga agdudupong nga ginom. Iso dati agkakabadungalan, agpapada na pa'y asadot amanggan. Ay, No di kaila pampanunutan iti apo ko. Ay, bay-bay akla kuman kung tagitimulan ni Dado o di bangkag. ay, agyaman na kada kayo atatang. Tapampanunutan da kami iti anak ko. Naimbaglakit din tada kayo. Tano da kami laang asang kapamilya ti agkakabalay. Jak laamon, no anya ti mapasamak kada kami iti apo ko yo. Nagasatak anasingpet dagiti dadakkel ko. Agramanan dagiti kakabagyak manang Emmy. Tauray no kasjay ti ugali ni Dado ana ikamang kada kami, ket nasaya at latatipan nakilangan daken kuana. Siyak ti marigatan no daddo mamanang, ta siyak ti kang runaan nga apektado no kasjay akumaro ti asawak. Mababai na kunnukwaken itatang. Tauray na singpet ti amak, saan ko maarumbeng nga ipatudon ken kuana ni Dado dagiti trabaho arumbeng nga iso ti agaramid. Ket iti naminsan anabartek ni Dado. Anya mo to, dahil ipasidam kanya siya Soraya. Inalambong guti ka mo dahil. Pasensya kan Dado. Sa anak ngamin anak itsyenda, iso ang nagugutak laangan iti kamuti. Awan na pa isarabi mat. Kakasyak nagdrab-trabaho iti talong. Kalpasan na. O gutkit din na nakamulaga. Ipasidam kanya. Si kamot Dado, italaang mat apinasangwan ka iti kasta. Tanagado ngamin ti inlabaak. Naglaing ka pa ya sumubat. Kaya mo arabisan ka. Ni saan Dado? Pangaasim, di nakabilan. No di mo kaya ti makabil Soraya. Tanangam ti nakilangan mo kanya ka. Diyak kahit ako namlan sino ka sumungsungbat. Nawatam dang ka. Ay nalakay, jak lang amin kayat ti makibiyangkat. Ngam danda ni jakon makapagtapol itay. Ay, kahit ayan ni Soraya. Adada iti apukot adita sirok ti mangga. Sursuruan nan ti apukot iti assignment na. Kahit di manugang ta. Anya apay kumangay. Sigurado ang nakauldagan amat maturog. Ay, no saan la ko maabahas, Orsedes? Malwak ko man lang nakaturaw. Ha? Antonio, Makapasoron mo rin kat, Sedes.
Panmanon amapan ijay talon ni Dadaw. Datao mo ti makakaamo ang mga asikaso kadag iti mulan. No jakla pampanunutan dagiti agina. Baybay akla ko man dagiti mulan na ijay bangkag. Antonio, saan ta mabalin abaybay anti anak ken apukot Iso nga anusan ta ida nga anding ayon. Saan ta ida abaybayan? Anak, bumangon kan. Ta mga numala daw ka iji pagadalan. Nanang. Anak? Anak, nabara ka Apa yan ngay, anak? Nanang. Talaga, nabara ka Mabit lang Mga laki iti agas at tumaram anak ko. Mabit lang. Mustan nga di apo ko ta. Bakit? Ay na, nagnatulat ta tigurigor na. Katayan ni Soraya nga'y. Kapilitan lataan na panakilabada Tanusaan ka no asumaya at ti kasasaad ti apo ko ta. Ipanan iji ospital. Iso amasapol na ti kwarta. Kahit ni Dado nga'y amanugang ta. Ayan na. Hindi ka mo na panan na Antonio. Ngam nakita ka rimwar itay. Anya? Amuna ka di masakit ti anak da. Kat no imbaga amot ni Soraya itay bigat kan kwan Kasano ko maadi na amungay. Di, napanan naman nga rodan nga'y. Awan mo ti di bangkag. Anya? Awan ijay ni Dado? Awan. Kagap-gapuklaw na ijay ngumtsak nakita ni Dadaw. Orean niniwan na lakuma. Awan ijay bangkag. Nagkarumot ni Dado. Sa dino nga rodan nga'y tinapanan na. Imbis ko mga adda dito, masakit ti anak da. Uwan no saan, agsapol ko iti pagpa-ospital ti apo ko, tano bilang. Barang na pa nagdiskitar iti kwarta. Nga ta, Antonio. Barang lang say guys. Hanggang no napan manan si Mukbaun. Ay, jakla amon asawan. Dua nga aldaw ken tallo arabii naggurgurigor ti anak mi manang Emmy. Gaputa saan met nga agtignay ni Dado nga asawak, siya kun tinangipan iti anak mi iti ospital. Naimbaglakit din manang, ta saan pa'y analadaw ti panangi ospital mi iti anak mi, tanadengge met gayam. Kinasapulan anayalisunan iti dara ti anak mi, ta medyo nakaro ti pannakadenggena. Dirigat na, kakaasi akpay nagsapsapol iti katipo ti dara ti anak mi. Kanidado nga ama na akatipo na iti dara, kat saan mo't amabalin nga agdonar ta nakainom. Naimbaglakit din manang ta nakasapol akmet laeng. Kabayatan ti kaadda ti anak mi iti ospital, kinasaritak ni Dado. Kapilitanan nga imuta nga kadamam solidad apakilablabak. Tawan mo ti maaramat akwarta iti ospital, Dado. Talaga kasta. Ha? Kastala ang ti ibagam kanyak? Ni, anya ko mga itigat mga ibagak, Soraya.
Dado, agremedyo kamot Si siyak mutlatan ti aggargaraw. Siyak mutlatan ti agdisdis gitar. At dapay lang iti ospital ti anak ta. Amok! Ngaman niya iti maramidak. Kat saan tayo matamabaling niya, apitan dagiti mula tayo di bangkag. Apay Dado, di ka man laka di makairemedyo mutan. Umutang ka mutan iso. Soraya, di nakman ni baon nga guutang. Tawan tinam na maga pangalaki ti pagbayad ko. Ha? Manumot lang nga iti mapastrag ta. Nga oray makaapit ta kadag iti mula kiti bangkag. Umdas nga raw da pagbayad ko iti utangak no bilang. Dado, apay akasta ka. At dapay lang iti ospital ti anak ta. Katamok mo. Anya pa ilati kayat mo nga ramida kaya. Unay kamutan. Agiremedyo kamot iti kwarta Tapno ada aramatan ta. Nangruna inton masapul ton ngagbayad tayo iti ospital. Anya ngay Soraya. Adda ka din ni Dadaw. Paging Dr. Jesus. Awan pa'y nga ron tatang. Amuna ka din nga itaarumwar ti anak kiyo dito ospital. Inyunay-unay kumutkan kwa na tatang. Imbagak pa'y amasapul tinayon tigam ko akwarta pagbayad dito ospital. Emergency room. Apay nga ron nga awan pa'y lahang ngay. Emergency. Dahit nga ron ti pakariribukak tatang. Rumbang ko mga adda dito yun dayjay. Malaksid laeng nawan tinabulod na akwarta kadagiti katugangam. Adda tatang. Inyawag kanyak ti inanaan ang tada iti 5,000 kun ni Dado. Paging Dr. Jesus. Kasta ka day. Wan tatang. Iso nga dalakit tigam ni Dado nga umay dito ospital. Apag iso day di mainayon itigam ko akwarta. Apag iso apagbayad dito ospital. Jesus. Ay, ti nasayaat. Mapanak labi ito ni tayan ti kumpare. Asinaglang dito ospital ti Pustuna. Padasag ti bumulod kan kuana. Tatinto imot ni Dado nga umay dito ti ibayad no bilang laeng. Amangan nga minumala daw ni Dadaw. Alaman nga ron tatang. Tap na sigurado ang makaruwaron itangal daw ti anak mi dito ospital. Dado, nagururay kami di ospital, ngam di ka pulos nagpakita. Ita, sang patanda ka, nabartak di ti balay. Pasensya ka, Soraya. Nagsasabat kami ngamin kada parian daw. Isa day nagshot kami na. Ngam amumot nga itaarumwar kami di ospital. Adapay kan ka ti inayon iti kwarta maaramat iti ospital. Pasensya ka nga Ruden, kunakmat. Diyak mating kagara. Unay mo tanti kasta nga aramid mo. Naimbag tada na iremedyo ni tatang. Tano saan? Sigurado asaan kami kumaan nakaruwar iti ospital. Sikamot, agungot ka pa ilang. Nakaawid kayo lang Ruden. Ayan na jay 5,000 anapan mo inala ka ni nanang mo. Nga inayon iti paggastos iti ospital. Soraya. Anya akwa. Iyag mo jay 5,000 taitad ko kani tatang. Tapno mabayadan na jay binulod na nga inayon mi iti inaramat mi iti ospital. Awanan jay kwarta. Anya nga awanan nga ibagbagam Dado. Nangipa na mi iti kwarta. Iso nga minti pinaginom mi kadaparian daw. Anya? Anak, ang mga nunakla at kalang iti panang papanaw mo kandidado dito'y balay. Laglagi pom ko mga agasawa kayaw.
Noan niya man ti susik yaw, pasapul ang nga urnusan yaw. Amok day tatatang. Nga masapul nga ikak iti pagnakman na ni Dado. Nalabasan ti aramid na. Soraya, anak. Kan may sa, masapul nga agtignaya ko nanang. Tatang, patuluya kun ti planok. Ha? Day, anya plano day ta, Soraya. Agabrodak nanang. Isa pa nga asiyo ta ibatik kumakada kayo ti anak mi kanidado. Jack maitalagkan ko ana. Tama nga numabaybayan na. Anak, Pang-asiyo tatang. Da kayo lang tinamnamaag. no maipapan iti apo ko, May. Awan ti parikot, Soraya. Nakasagana kami ang mga iwan kan kuana. Agyaman ak no kasta tatang. Natalgad ti riknak. No da kayo ti ayan ti anak ko. Ang kasanong ay ti gastusam nga agabrod ako nam anak ko. Unag paisaw. Ni Maribet agayam ko nanang. Aday di Singapore. Iso tinangalukoy kanyak. Tulungan na kano. Aha. Sigurado ka ka din, iti day tapanggap mo, Soraya. Wen tatang. Jakon paluspusan ti gundaway. Kayat ko ti makaurnong para iti masakbayan ti anak ko. Nupay nasakit tinakam ko iti asawak. Kinasaritak matlaeng kat nagpakadaakkan kwa na maipapan iti planok manang Emmy. Kastamatan a kinasaritak dagiti nakaikamangak kat naawatan dati desisyon ko. Timulong dapay iti gastos ko iti panangipagnak kadagiti papeles ko. Banag apagyamyamanak met kadakwada. Aklunak amay sa kadagiti panggap ko iti panagabrod ko ket tapno leksyonak ni Dado nga asawak. Ngem aging ga itamanang awan pay lati nagbaliwan na. Ket kimaro pay ti panagbalin na nga sigun metlaeng kadagiti dadakkel na nga iso ti pagnanaedan na ita. Kanayon met nga umawag ak kadatatang kenanang ko tapno makasaritak ti anak ko. Ket uray kaskasano, mabagbaga ak akanayon maipapan iti panagadal na. Ininot meten a nakaurnungak manang. Ket iti panagawid ko dita Pilipinas, apaman amalpas ti kontratak ditoy, no sumaya at ti panawen, kayat kun ti ag for good, tapno ad-adda mabantayak ti anak ko. Nakalukatak latamet iti pan nakaurnos mi nga agasawa. Ngem siguraduak nga agbaliw nga umuna ni Dado, sakbay a makiinnurnusak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Soraya. Pagayam a Soraya, may sa kadagiti puor ti kararwa dagiti asawa a babae, ti bisyo dagiti asawa a lalaki. Kasta tinapasamaken ka. Agasem, ta ultimo gastusan nyo kumay di ospital kat ing gastos na pay iti bisyo. Unay meten ti kasta nga aramid ti ama ti pagtaengan. Sa anak akon sintidor pagayam ko, ngam no siyak ti saludsudem, ayunak ti nagbalin a desisyon mo, tapno maleksyon ti asawam. Asapay lakuma, tamapasamak tu metlaeng, tapno maurnos metlaeng ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan adurina, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, duri na kumalatan ti iyawag mo kanyak, kat iti agdama, adaak dito'y Hong Kong. Medyo nabayagak matan dito'y manang, ngamdak kala pagyamanang iti Diyos, ta nakabakasyonak pay, kan nakasubliak dito'y sakbay akimaro ti pandemya. Nasingpat dagiti natumpungak nga amok ditoy, iso nga uray idi immingat ti amin gapu kadagiti restrictions ti COVID-19 at dalat ta trabaho. Iso na laeng takinasarita dak, ano mabalin, saan akas idi ti sweldok, taagpada dagiti agasawa nga amok nga apektado iti pandemya. Dito'y mat anasarakak dagiti channel apakadenggan kadagiti drama nga indakdak kelak manang. Adamet padas ko akayat ko nga ibinglay. Sapay la kumamanang tamapagasatan mat amay drama. Taamok apakaagsawan daytoy iti adal nang runa kadagiti kaskanyak anasapa anabalo. Rugyak man nga manang ti agsalaysay, idi ka itabtabon, daydi asawak. Nanang, kasanuta yun? Jak pay amo anak. Jak amo no anya ti aramidak. Nanang, Ngam kas inayo ka ni manong mo. Saan kayo abaybayan? awanan ni tatang, nanang. Anak ko, Agadal kami pa'y kadi, nanang. anak ko. Saan kayong agsarda nga agadal ka ni manong mo? Napukaw man ni tatang yo. Adak pa'y mo't nga inayo. Saan kayo abaybayan ka ni manong mo? Ikarik day ta, anak. Buboy anak, si kaitanti kang runaan anam na maagkakatulungak, Juan. Nang runa no may papan ka ni ading mo. Nanang? Di mo baybayan ni ading mo, Juan. Nang runa no sumrek kan agawid kayo manipod iji pagadalan. Nanang? Di kayak tanag? Jak baybayan ni ading ko. Agyaman nak, buboy anak. Masapul amang gedak, tapno ada pagbiyak tayo. Tapno ada pagadalyo. Ikarik nanang, kanahin nga agsingsingpot kami kan ni ading ko. Agyaman anak. Kas itinakunakon, si kanti kang runaan apang namnamaak ita, tas si kati inauna. Uray maipapanla ang iti panang taripato, kan panang saluad ka ni ading mo, ha? Nanang, di kayak danag ko nakmat. Nasakit man ti kaawanan ni tatang. Ikagumakmat agbalin anatib karakas kada kayo. Namnamaan nyo dayta, nanang. Noon yaman di masapul yung agiina. Ada kami lang dito kanina nang yaw, Tatang, Saan tayo apol? Saan ninamnama tinapasamak iti day di asawa amdurina? Awan takin pagayatan iti day jay. aksidente dayjay tatang. Saan ana igagara? Ay, Dorina, anak ko. No pay kasta tatang. Aklo nagtinalaos apan nakaikawak. Gapoy tinasapa apan nakabalok. Anak, Isa masapol nga agbalinak anatibkar. Awan ti sabali ang makatulong kanya kita.
Kada kami kadagiti anak ko. No saan ati bukod ko apa nagsalukag. Dayta ti nakatanem ita iti panunot ko, tatang. Amom Dorina, napindas ka? Ha? Sir Leopoldo? O, aday ta ka manin. Di na ko nawagan iti sir ko naklangaroden. Ha? Nakababain mo't aberberngasan kayo latan. Da kayo ti amok dito'y pagpapaayak. Rumbang laaraaman kayo. Imbagak matan kan ka Dorina. No, duata laeng. Birngasan naklatan. Sir. Pangasim Dorina. Anyaya ti kayat mong aramidak. Tapno patgam tikid daw ko kan ka. Jack ilibak nga agayatak kan ka Dorina. Sir, mga nukalaat nga da sumrak diti opisina yo. Huwag nagpaiso. Mabalin ka ding awisin ka inton malam. Ha? Pangasim ko matadinak paayan Dorina. Patgam di awis ko kan ka. Tapno makapagsarita ta na imbag. Kas itinakunakon. Agayatak kan ka. Ket nakasagana ka mga ramid iti amin. Iso apang ngasim ko ma. Tadinak paayan. Kalkalpas ti pawaksi day di asawak, idi nagparipirip itirik na kanyak ni Leopoldo, manang Emmy. Ti boss ko iti pagtrab-trabahwak. Sina iti asawa ni Leopoldo, kat awan anak da iti asawa na. Sigun kan kwa na, simurot iti sabali ti asawa na, iso ang nagsina da. Ada kabaalan ni Leopoldo, kat maaklon nati kinabalok kan kaadda ti dua nga anak ko. Napingat anagarem kanyak, kat inyam amuna pa yan ti bagi na kadagiti anak ko, kas tamoten kadagiti dadakkel ko. Nasaya at naranaan kay ta dito'y balayaw, anak ko. Tatang, Sana pa nakibiyang tama mati akmat nga amumter aramidam Dorina. Hanggang kayat ko lang nga maamuan. No anyan ti estado yaw itagar-aram kan ka. ha? Kas itinakunakaw sa anak nga agkad kain. No agayat ka manan anyang nga raw. Talaga kasta ata ubing ka pa'y mutlaan. Tatang, Tilang kidawag kan oray ti inam. Saan mo kumabaybay ang dagiti anak mo? saan to Apolos, tatang? Napatag kanyak dagiti anak ko. Nasaya at nga ron no kasta. Tangay na iruangan kung dahito asaritaan. Kaya't ko nga idiretsultan. Tatang, Kaya't ko amaamuan tagpaisaw. Hulitag, sa anak a kontra wano anyaman iti adda a relasyon yaw. Tilang kidawag ita kat ibagam ti agpaiso kanyak. Iti kasta maibagak matano anya ti opinion may kaninanang mau.
gabiin. Wan nga rod ading. Ngam awan pa'y mat ni nanang. Mabisina kun manong. Oray siyak nga rod. Ngam awan tinaluto ading. Takunan ni nanang iti agsapa nga urayan takano. Kasano nga ruden manong? No kayat mo ading. Umalatiw talangan iti ayan dalulo kan lula. Nakabutbut ang samot manong. Saan ka nga agbutang ading? Saan nabalit at dakmat? Saan ka baybayan? Agpaiso manong. Wan ading. Ang mga no saan pa'y ngamin na makaawid ni nanang. Sika manong. Sika ti makaam mo. O may ka nga rodan, tani. Kaskang ka. Mabisinak matan. Dorina, agyaman ak unay kan ka. Pinanagnakam ngay ayatan nakmat. Leopoldo, Manipod ita. Kaya't kung agbalinta na may maysa. ha? Anya ti kayat mo asawan? Agdan natan. Anya? Sigurado ka, Leopoldo? Idi pa ilaan. Sinagana akong da ito'y Dorina. Ngamin. Inkarik iti bagik nga aramidak ti amin. Tapno mayat nakmat. Talaga ka di aseryoso kan iti dayta nga awis mo kanyak, Leopoldo? Uwen ko naklangarudan. Saan ka mga rabarabaklaan? Talaga kayat kung agdan natan. Agdua-dua ka kadipay lay ti awis ko kan ka. Saan mo't ket di? Nga maamangan no... Ala, wun paiso. Dagiti anak ko. Oh, apay Dorina. Leopoldo, masapol nga itulod na kun ije balay. Ang mga numabisinan dagiti anak ko. Awan tinaluto ang makan ijay. Anya? Pangaasim, Leopoldo. Rumortan ditoy. Itulod na kun. Namin ano ka kinasarita, Dorina. Ngam una yan, di kastoy anapasamak. Tatang, Nabisinan dagiti anak mo ije balayo. Gaputan arabyan ka nagawid. pasensya kayo, nanang. Jakmat ngaminan napupuutan ti oras. Sino ayat ti kaduam? Ha? Pagdamdamagan na ka ti amam, Dorina. Asino ti kaduam? Pasensya kayo na talaga, nanang. Tatang, ikarik, saanan ang maulit na ito eh. Dorina, Ay, iti kasta alang akong reaksyon mo. Amuklatan mo sino ti kaduam. Anak ko, kanayon nga ibagami kan kang anyaman ta agbalin a desisyon mo. Di mo kumaliplipatan dagiti anak mo. Isuda ko mati pang pangronam. Saan to ang mapunas iti panunot ko day taabilin nyo, tatang? Kat ikarik, saanan ang maulit tinapasamak? Kat tangay agsasarita tayo matlaangan. Ada ko makayat ko nga ipudno kada kayo, tatang, nanang. Kat sapay la kuma tamaawatan dak. Inalakday di agundaway, tapno makasaritak dagiti dadakkel ko, maipapan iti awis kanyak ni Leopoldo, manang Emmy. Agpada nga inyabkas dagiti dadakkel ko ti opinyon da, ngam tinakdaraklat tamot ti pangaddang ko, kan ti relasyon mi kan ni Leopoldo.
Awan tinaramidan dagiti dadakkel ko, idisimurot kamin nga agiina ken ni Leopoldo. Impagarup ko kat awanan ti agbalin aparikot manang. Tanasaya at met ni Leopoldo ididamo. Ngem idi agbaybayagan ti panagden nami, kastuyan dagiti paspasamak. Buisit ka, babae! Anay ko, Leopoldo. Apay ngagtungpa ka nga eh. Tamagang lang. Tanga ka, babae. Awan serben. Apay akasta ka matan. Anya ayat ibasol ko kan ka. Talaga di ka pampanunutan niya. Naglawag timbagakan ka nga ilabam di asul apolok tamasapol nga isuot ko. Nga man niya tinaramid mo, ha? Di mo tinungpal tibilin ko. Unay kan, Leopoldo. Gapula ang itinagbasit abanag. Kabilan nakpayan. Saan na ba si tabanag lang para kanyak na dyan, nga? Diyak nga rod na sango alinabaan. Gaputa nagado ti trabaho. Di palabam ko may tiburidat nga anak mo atap na damat serbida bibiyagag. Anyat ko nam. Di mo ipaulit pa'y tinalpas ko ngayon sawang. Tama nga no nakarkaro pa'y ang masurunak kan kagat saan latong pati maramanam, danga! Leopoldo. Dahil titandaan na masikado rin na. Iti sumarno di mo aramidan dagiti ibagakan ka. Agalwad ka kanyak. Saan lang nga atong pati maganab mo? Buisit ka, babae! Manong, maputputengak. Ha? Apay ading? Nauyong amin ni Uncle. Awan nga ron. Kalat-lat na bumugkaw no kwa. Makikitutak pa'y. Uray siyak, Manong. Isa maputengak kun. Saan na bali ading? Adak lang dito'y. Kun, saan na tamo tabaybayan ni Nanang? Manong, nakitak ni Nanang. Agsang sangit. Ha? Kano? Itay bigat. Agsang sangit ni Nanang. Kasta ka di? Ay, ala, di ka agdanag takasaritak to ni Nanang. Hoy! Nakayot mo! Manong, Di ka agdanag ka din ko. Saan ka baybayan? Umay ka to umasidagtagan ng Leopoldo. Ang mga no agungot manan no saan tangag tungpalkan ko na. Apay nga takas to itirik naklakay. Apay aya. Agtibtibayo ak ajak ammo tigapuna. Anya? Ne, apay nga eh. Hijak nga rod ammo. Basta kalat-latan asim kan ti kasto ariknak. Sapay dagiti apo ko tati kalatan alagip ko. Anya? Day tati agpayso lakay. Ay, sapay sumagmamanon abulan na saan da si marungkar dita. Amangan kindimot na danda ka saan napasamak kadakwada. Ay na, sapay lako matawan ti dakas ana pasama kadakwada. Jak lakit di mapakawan ni Dorina nga anak ta. No dadakas ang mapasama kadagiti apo ko ta. Bala, di ka unay agdanag. No mawaya anak, sarungkaran tayda. Amun tano kumustadan. Nagawan ka tabayin mo, Dorina. Sungatan nakgapulang iti panangibaon ko kadagiti anak mo. Saan ka sungsungatan, Leopoldo? Damdamagak laang kan ka, no apay akinabil mo ti inauna nga anak ko. Kasano adyak kabilan kat ikalilis na mo, diyadi na. Natural nga ikalilis na. Tapilitan mat gayam apaglabaan iti sa nga gabsoon amurang. Naganos pay laang tinaudi nga anak ko. Di na pay lakabaalan tinadagsan at trabaho dito'y balay. Anya naganos nga ipagbagamat? Naglaing tupay nga aglamong?
Anya jay kunan? Leopoldo, Imbagak lang arudan kan ka. Jak kayat nga ipaulit-ulit mo dagiti nalpas kon nga insawang buisit kakit day. buisit ka met! Na, Naulimok ti biyag mi nga giina. Ngam kalaat arin niribok mo. siya pa'y tinangreribok ka na kayo, tanga. Di mo amo ti ibagbagam. Di mo amo tararamidam. Juan! Talaga siguro adyak amo. Ultimo tinaulimok ko maapanagbiag dagiti anak ko. Nagbalinan ang nariribok. Danga kakit di ah. Danga ako no dangaak. Uray anya ti ibagam kanyak. Awan bibiyang ko. Ngamdyak pulos itulok. Nga iraman mo dagiti anak ko. Gapo iti bagbagam ang kinadangak. Na, Iso maitamot laang. Pumanaw kami nga agiina ditoy. o di pumanaw kayo. Sino kumangay ti butbut ngam? Mala, pumanaw kayo. Nta iso kayo pa ibibiyagak. Panaw! Apaman anay balikas ni Leopoldo a pumanaw kamin. Daras nga inalak dagiti anak ko. Kat pimanaw kamin iti balay ni Leopoldo manang Emmy. Nagdiretso kami ti ayan dagiti dadakkel ko. Tapi naabang ko ngamin ti balay mi, idi nakedannaak ken ni Leopoldo. Kasta unay ti sangit dagiti dadakkel ko, nang runa ti inak, apaman anaamuan dati napasamak. Kalpasan ti makabulan, ikagkagumaan nak nga ay aywan ni Leopoldo. Ngamdyakon in kaskasupay. Tamas na patpatag kanyak dagiti anak ko, ngam ti asino man a lalaki. Iding kadeng ko tinagabroad, sinuportaran dak dagiti dadakkel ko. Kat babaan iti tulong tinamarswa, adaak paylaang dito'y balasiw taaw nga aging gaita. Nalaus matlaang ti panagyaman ko iti namarswa. Gaputa agpada anasaya at ti kasasaad dagiti anak ko, iti laksid dagiti saan anasaya at anaimatangan da, iti den na ti lalaki nga inayat ko, iti maikadwa agundaway. Kat apaman a makaturbos da iti panagadalda, isuntumot ti panag for good ko dita Pilipinas manang. Agyaman ak unay, tuy pagayam mo, Dorina. Pagayam a Dorina, saan ka apulos ababalawan, idi nakadan na ka iti may kadwa lalaki nga inayat mo. Takarbangam ti agayat, kansikan a mismo tinangibaga, anasaya at matdadya a lalaki, idi rugrugi paylaeng ti panagdennayo. Ngam husto ti inaramid mo apimanaw kayon adagos iti dannana, idi naduktala mon ti pudno. Tano saan? Amangan no addapay mas nakarkaro ang napasamak ken ka, wenno kadagiti anak mo. Laglagi pam daytoy pagayam ko. No talaga nga dapay na itani para ken ka, malaksid iti day dinagawanan nga asawam, dumteng kat dumteng tulata dayta iti panawan ana ituding. Iso akasayaatan ti araramidem ita, anaka-focus ka laengan kadagiti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem.
Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Simon, manipod ijay Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Advance happy birthday kanimanang ko Botchi Kilon dita Hong Kong. Ag birthday intun September 24 from Joel Kilon iti Texas. Belated happy birthday kani Angela Fermato from Rosemary Villaseñor iti Malaysia. Advance happy birthday kani Lani Likay at taga Baknotan from Carmelita Macanas iti Paliparan, Cavite. Belated happy birthday kani inang ko Virginia Abalos Sibayan, 75 years old na iti September 14 from Jenny Babe Sibayan. Shout out kani nanay ko ni Gloria Tamang, asawak ani Miriam kan kids ko ada Dave, AJ kan Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Nilakay ko Wilmar Daprazo Tamayo kan anak mi ada Gretchen, Angel May, Valerie kan Mariel. Kastamat dagiti ikit ko, ti Stefa kan Tamayo family. Dagiti ipag ko ada Melanie Mangibat kan Rona Bulii. Anaanos ang mga awir ka dagiti anak ko di Takirino, Ilocos Sur from Nancy Tamayo iti Riyadh. Shout out amin na padak na Ilocano from Ariel Timbresa. Makablaawan pa iti Corpus family, titoy Faire Cagayan Valley. Dagiti anak ko anilay, Ren, kan Howie from Elin Piñera Corpus. Happy birthday intun September 18 kani ading ko Rendo Calumente. Kastamot ti anak na ani Gian intun September 23 kan ti anak ko ani Gia Cassandra Yanggod intun September 21 ijay man atong Suyo Ilocos Sur from Zoraida Calumente Yanggod iti Hong Kong. Anak ko Adazian Emrad kan Zyler Bugyaon from Mama Neleng iti Saudi Arabia. Advance happy birthday kadagiti kaanakak Adahianis kan Hamre de la Cruz from Maricel Concordia. Family di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana. Ti Corogan family ti Barangay San Pedro Tumawini Isabela from Manny Corogan. Shout out pa kada Gigi Miguel iti Hong Kong, Roldan Bannagaw, Papang Etoy Nadera from Jonalyn Nadera, kastamot ni Jasmine Rivera iti Qatar. Happy 26th anniversary kanila kay ko ni Efren Palak iti Ranyag Ramon Isabella from Arlene Palak iti Paris, France. Shout out kada Jemar Kabaong, maborang kan Medina family dita Cagayan Valley from Ronalyn Medina iti Saudi Arabia. Shout out kada Brave Ramos, Flor Javier iti Hong Kong, kan Lumboy family iti Ribsuan Nagilian La Union from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Anak ko ada John Lloyd, John Paul, kan John Dave di Tamalagnat, Pinukpok, Kalinga from Heidi Bakidan iti Saudi Arabia. Makablaawan pa ni Reynaldo Paas, dagiti anak mi ada Rayan Joy, Rowan, Renz, Razel, Jing Afante Lagayan iti Riyadh, ni Marisol Bautista iti Qatar, Presi Peneranda iti Saudi Arabia, Afante kan Molina family, kastamatan ti Paas, Vadil Vicente kan Fernandez family from Mary Ann Orpia Paas iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Simon. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan a Simon, pampanunutak nga ilanad tipod no anagan ko, ngam amkek nga amangan no agparikutak tuket di no bilang laeng. Taga Cagayanak manang, kat sigod akmatlaeng nga OFW. Isuna laeng tay di napasamak ti inak isalaysay kada kayo ita, diakon nagabrod pay apulos, idi nakaawid akon dito'y Pilipinas. Diak ammo no napabut nganak, wenno makon konsensya akmanang. Iso ababaan man la kuma dito'y programa yo, kat maibuksilak ti padas ko, adyak ton pulos malipatan. Kinapudno naman ng saan asyak a mismo tinakapasamakan dayto inak isalaysay.
Ngam panagrikna kat nadagsan a responsibilidad ti naipabaklay kanyak ajak pulos ingkas kaso. Rogyak man manang ti agsalaysay iti day di rabii ti panagluwas ko nga agpasyudad ti Manila. Simon anak ko, talaga ka di ka agluwas ka ita arabi? Di mon maipabigat pay? Sana mabalin nga ipabigat ko, nanang. Talas 9 ti flight ko inton bigat. Ala kat aganad ka akanayon iji abroad Laglagi po nga awan kami kadagiti kakabsat mo ang mga ndingay kan ka ijay. Anya kayo lakit din ayan, nanang. Saan kayong agdanag kunak lang aruden? Di na kami malapdan nga agdanag maipapanken ka anak ko. Maiadayukan kada kami. Mapanak agtrabaho, nanang. Dahit ako matipanunutin nyo. Simon, anak. Siyak ti inauna nga anak yo. Gaputa awanan day ti tatang. Responsibilidad kayo nga ruden. Manong Simon? Oh, ape adin ko. Ada ka di ibilin mo? Ay ayam, Manong. Ay unay kan ayayi siya. Ununa manon ti agpagatang iti ayayam kan ni manong mo. Baybayan nyo lata ka din to'y buridak tayo, nanang. Igatangan kay tayo ayam mo ayi siya. Basta agadal ka na imbag adin ko, wan. Wun, Manong. Ken agsingsingpot ka akanayon, Wun, Manong. Very good. Nanang, alang aro doon. Masapol nga agluwasa kung nagpasyudad. Aganad kayo akanayon. Si kagayam ti baro akadwami dito'y dagusmi. Taga ano kay di Pilipinas? Kagayan. Siya gayam ni Simon. Siyakmat ni Esther. Taga Ilocos Norte ak. Nabayag ka din ditoy? May kadwa na kontratak da ito'y. Kinapudno na. Kasubsublik la ang idi na panalawas. Kalkalpas ti panagbakasyon ko di Pilipinas. Kasta ka di? Wan Simon. Oh, feel at home ka dito'y ha? Di kagdanag, tagpapada tayo amin na Pilipino nga dayti apagdagusan. Kat mamati akasaan ka maikawa dito'y. Kasta, kabarbaro kamat ditoy? Wen? Ay na, imbag man tadagayam kapadpadak nga agdadamo ditoy? No kasta. First time mo mat? Wen? First time ko nga abroad. Ken, first time ko mat anaya dayo iti jowak. Oh, apay nga gisem ka. Awan, maray awak lang gan ka. Kuidaw ka. Kasta ti damo nga insawang di jowa kay di Pilipinas, idinagamam mo kami. Ang mga dumafol ka kanyak. Imposible dahi tanga ibagbagam. Kasi tinakon-akon, maray awak lang gan ka.
Saan da kapag danagan dito nanang? Okay aklang. Sigurado ka, Simon. Ang mga ibagbagam laang dayta anak ko. Saan man nanang? Talaga nga okay ak dito eh. Kadwa na pada ka Pilipino dagiti kakadwa kiti pagtrabahuak dito eh. Ijemot dagus ko, pasig kami a Pilipino. Isong orekas kasano, saan ako na may kawa? Nasaya at garud no kasta, Simon. Da kayo kit diti rumbang nga kumusta ak dita nanang? Ay na, Simon. Jeburidak nga adem. Kanayon na adamagan no kaano nga ipawit mo dya ay ayam na. Anya? Ibagayo kon ko ana mabiitan nanang. Ay, si kantumot nga men. Nagkarika kan kuana. Isuratan ti padpadaanan na. Awan mo ti dakes na no nagkariak man nanang. Tatong palak mo ti inkarikan kwa na. Isong ay bagayo kon kwa na, talalaingan na ti agadal. Nadunguak kadagiti kakabsat ko manang, nang runa iti buridak mi. Dayta ti kang runaan a maipanakkel ko, ta isumet ti pudno. Iti kadak iti sabali a pagilian, aklunak adakkel ti pannakaikawak. Ngam nalakalaeng a na-overcome ko ti homesickness, gaputa pasig kami a Pilipino iti dagus ko. Sa anak mat anaarte a tao, iso ang nalakalaeng ang nakabaddungalak dagiti padak a Pilipino. Kang runaan ang nakasiningad ko da Esther kani Jonard, ti kamang ti LGBT adandani kagiddan ko laeng asimmangpet, iti pagilian anapanak. Data ti kasiningad ni Jonard. Data ti rumbang amang bagbagakan kwa na, Simon. Ha? Apa Esther? Anya ti parikot ka ni Jonard? Napalalo ti panagladlad na dito eh. Ha? Amumot a Muslim country ti ayan tayo. Saan da maawat ti kas ka ni Jonard? No, adalaang mat dito dagus tayo. Saan to ipakita na tipod na kinatao na saan ka di? Anya dito'y laang. Adadagiti kung daway arumwar dito'y dagus tayo, adi naman laurnusan ti postura na. Anya? Iti kanito a pagpupudutan dagiti umili iti dayti a lugar ni Jonard. Ang mga noon niya ti mapasamak kan kwa na. Iso adatan ti kanayon amang palagip kan kwa na. Amokot na ita Simon. Iso na lang tanod adtuma. Makalipat tak. Nang runa no dayta makitak dagiti macho nga anak ni Adan nga umili dito. I know. Ngam narigat aramidem Jonard. Oops! No. John na tinagan ko. Si Kamot. May mayat mo't lang no Jonard ti awag mikan ka. Tapno saan kami ama ilawan na datayo itiruwar ti dagus tayo. Ay. Narigatan. Ang mga numapadeport ka pa gapu iti dayta katataom. Unay mo't kaminan ay apaya saan da maawat ti kaskanyak dito eh. Tikit di ibagam. Apay ngamin na dito ka nga imay. Nagadumot ti sabala pagilyan ang mabalin mo papanan. Pagilyan anawaya dagiti kaskan ka. Dito nga rod mo tinakawatak. Si Kamot. Dayta nga rod kat. Adakan dito eh. Iso at tanangom titignay mo, tapno saan ang masayang dagiti bannog kan gastos mo, tapno makaumay ka lang dito eh. Simon, no may pa-deport ka, gapu iti katataom, sayang ti amin na bannog kan gastos mo. Tandaan am dayta, Jonard.
Anya ngay nanang, nairwaryo ka din dyan pawit ko? Wan anak ko, agi amanak apag iso ti pa nagpawit mo. Agbayad ni ading mo iti matrikula na. Amok nanang, isongor ngayon sambot ko. Basta awak laeng Simon. Apayakas la nagdakkel mo di impawit mo. Malaksid nga min iti trabaho ko ditoy. At dapay sideline ko nanang. Ha? Mapalubusan ayat ti kasta dita. Wan nanang, basta sana madalapos ti oras ti talaga trabaho. Amangan mo't no maabuso ti salunat mo, anak ko. Saan nanang? Kasi tinakunakon ka na kayo. Saan ta kapag danagan ditoy? Basta siguradwam asaan maikompromiso ti salunat mo, anak ko, Amumbutan, adayo kami kan ka. Awan mga sikaso kan ka di tano bilang. Da kayo kit dimot. Nahustuan akon iti edad. Amukon nga nadan ti bagik. Palpalagipan ka laeng, Simon. Amok day tananang. Oray da kayo. Aganad kayo akanayon dita Wan, anak ko. No anyaman bilang ti kasapulan nyo. Yawag yo adagos kanyak. Laglagi pa nyo apara kada kayo tar aramidak nanang. Agsalsalo kagak. Tapno may paayan kayo itinarimat amasakbayan. Iti ulo ni Jonard, Simon. Ha? Apay Esther. Kanayon ang makikuyog iti Arabo akatrabahuan mi. Anya? Day tatiag pa iso, Simon. Sapay kaslawan pa nagtalog ko iti day nga Arabo. Ayan ni Jonard. Day tangarod kat. Awan pa'y laeng. Saan pa'y asim mangpet. Kat agpada kami laeng iti oras ti trabaho. Anya? No jak agbidot. Nakikuyog manan iti ibagbagak ng Arabo akatrabaho mi. Sa dinong iti papapananda. Day tan ti jak mo. Ada atap ko nga ada sa bali a relasyon da. Anya? Kat day ta ti pagamkak. Mabutengak para ka ni Jonard agayem ta. Apulos ti parikot ko maipapan iti bagik, iti kaaddak iti sabali a pagilian manang Emmy. Ngem ti idandanagak ket ti gayem mi ani Jonard. Da kami ka ni Esther ti agdandanag kunak man laengen. Tanukas kasano, posible a mapaawid ni Jonard nga uray saan pay analpas ti kontrata na. Masayang ti amin abannog ken gastos na no kaskasano. Ngam oray pa'y kasano ti panang bagbaga kan panang palagip mi kan kuana, di na kami mat ipangpangag. Agingga adimteng ti maysa agundaway. Jonard, anyat na pasamakan ka. Apay alimitom ti may sa amatam. Ang ko Awan da ito Esther. Anya nga awan? Jonard, agpudno ka. Anyat na pasamakan ka. Awan ko nakmat. Anya ka di. Aramid ka di day tati Arabo akatrabahuan tayo akanayon akakuykuyog mo? Sana niya? Jonard, laglagipam ko mga adaka iti sabali a pagilian. Awan ka iti Pilipinas. Ang mga numaisagmak ka. He? Anya kumaga po ang may sagmakak? Di ka man nagpakalain si ka Esther? Ha? Amok nararamidak.
Isa mabalin ka din, tinakman pakibiyangan. Gayam ka. Huston! Imbagak lang arudan nga magtararamidak. Isa di kan makibiyang. Period. Nakasaritam ka din ni Jonard. Juan Esther, ngamkaskan ka. Sinuplanak mat. Anya? Kunanang awan ka no, bibiyang ko'y tararamidan na. Ay, kastamot lang ang timbaga na kanyak. Kaslakit din na awan sir-serbita agayam na. Gapoy tikas di pa nagsasauna. Esther, Amom Simon, nasaer man tirik na. Gapoy tikas di nga naramid ni Jonard. Di nalapang panunuto nga isaksakit talaang. Gapo ta aggagayam tayo. day tangarod gat. Isa pa nagkunak. Saan talangan ang pakibiyangan? Anya, ngamgayam ta ni Jonard. Gayim talat tamat. Nga oray saan ta na pakibiyangan itararamidan na. Simon, Inaramid tan ti papel ta akas gayim na. Nga man niya ti inaramid na. Kasla datapaykit din ti dakas. Gapo ta bagbagaan kan palpalagipan ta. Iso akasayatan no saan ta na pakibiyangan pa'y dagitar aramidan ni Jonard. Iti kasta, saan adata ti kagura na. anya na pa nakairanrana na Simon. Aggidan ta pa'y nga agawid di Pilipinas. Wan nga rad, Esther. Oh, dagiti pawit dagiti kakaduatang nga imbilin dakan ka. Nairnos mo ka din? Wan, naisimpak aminan. Si Kangay, dagiti pawit na ngay kan ka. Ayos mo taminan Esther. Ito na data ni di Pilipinas. Adda nga ta namnama nga agsarak ta. Ha? Simon? Itataagawid tan. Jaket nga agsina ta ajak maibaga na karkaro pa yung may sa agayam ti pangibilbilangak kan ka. Simon? Sapay la kumatadinak kagura, Esther. Ibagbagak lang tiriknak para kan ka. Apay ko makagura ka ngay. Agpay so, Esther. Di nakagura. Saan? Awan tiga po na aguraan ka. Awan mo't da kasi timbagam kanyak No, kastarod. Adanam nama anakarkaro pa nga agsiningid ta no bilang laeng. Apay kit din nga awan ngay. Iso na laang ta. Malading itanak Simon. Oh, anya nga ti pagladingitam. Malading itanak may papan ka ni Jonard. Amo namat nga umadanin ti panagawid ta. Ngam isopay ti ipapanaw na dito'y dagus tayo. Wan nga rad. Talaga tinagidakis na ti panangikalkalilistakan ko na. Gapitar aramidan na. Simon. Ang man niya nga rod. Panagkunakat saan ta na basol dayta. Saan ta ka di makisinarak kan kwa na? Sakbay nga agawid ta? Panagkunakat saanan, Esther. Kasi di ka na yung ibagakan ka. Naaramid tan ti papel ta kas gayam na. Nga mas pinili na pa iti madayo ka data. Imbes adenggan na ta kuma.
Simon anak, nakasukatan dagiti addim. Magagarandan iti panangipasyar mo kada kami iti Ilocos Norte. O sige nanang, tayo sa ganak lang dagiti imutak para ka ni Esther. Ay na anak ko, magagaranak mutan ang makaamam mo ka ni Esther. Di kaya agdanag nanang, maamamuyon iti mabiit. Naala nga road, urayan da kalaangan iti salas. Sige nanang. Sigurado ang masorpresa ni Esther. Gapo iti pa nagkita mi. Di na mo akadwak ti si Bubukal a pamilyak. Kat sigurado ang nakarkaron ang masorpresa day jay. No ibagak kit... Ni, isunti umawawag. Sigurado ang magagaran mo tan iti papan ko jay lugar da. Hello Esther. Simon, nabuyam ka din ti damag iti nagkapunta pagilyan? Ni, saan pa eh? Apay aya? Ni Junard. Natayan. Anya? Kabuy-buyak na unay ti damag iti telebisyon. Awanan ni Junard agayim ta. Diyos ko. Nakaro ti panakaklaat ko iti inyawag kanyak ni Esther, manang Emmy. Ad-adan anak konsensya ak idinaamuak no anya ti impatay ni Jonard. Naipadamag at timpuak manipod iti may kapat akad sa aran ti pagnanaedan na iti sabali a pagilyan. Ngam agpada kami ken ni Esther asaan amamati nang runakat amumi nga addamadi nga aramiden ken kuana tinakasininged na nga Arabo iti pagilyan a naggapuan mi. Gapu iti day di apagteng Diyako nagsubli pa ijay, kanjak matan nagabrod apulos. Ni Esther tinagabrod manen, ngam iti sabali apagilyan. Ngam idinagawidan, nagkalaysa kami, kat nangibangon kami laengen iti negosyo mi. No adda gundaway, mapagsarsaritaan milatta ti maipapan iti day di Jonard. Kat di taasumkan ti pan nakakonsensyak. Tano immanugot ako maiti singasing ni Esther, asarakan mi sakbay anagawid kami idi, amangan no naliklikan ko matidakas anapasamak ken kuana. Para kadagiti kakailyan nga OFW, agannad kayo kumaakanayon, nang runa kat saan nyo akaden na ti pamilyayo iti sadino man nga ayan nyo. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Simon. Pagayam a Simon, nakaamamos ti napagteng ti gayam yo. Ngamsikan a mismo tinagkuna nga inarami jo amin akabaalan nyo anang bagbaga kenang palpalagip kan kuana. Kunada ano na yanak ti tao, naiurit metten ti gasat na. Ngam adamet la iti mismo a tao no kasano nga imanihar natin na iurit agasat na. Adakan kuana no pasayaaten na, wano pilyan na ti pakaisagmakan na. Awanan ti maaramidam maipapan iti gayamyo pagayam ko. Iso a kasayaatan no kanayon latan nga inayon mo iti kararag mo. Tapno agulimeken iti sadino man nga ayan na ita. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Dintun mapunas dito'y lagi. Naglaban